Hallelujah. Asike sibulise ebusuku. Hlengani mama Hlengani. Ela sibazame ngezandla ezikhulu. Senendo yikisi bazalwane. Hallelujah. Senendo yikisi kakhulu. Ngongathi anibathandi. Amen. Ngicela nibashayele izandla xa nibathanda. Sibulise kotata, komama, kobhuti, kosisi, nakubantwana abancinane ngegama lenkosi Yesu. Amen. Ndibulisile kakhulu kumfundisi uJali ophakathi kwethu. Amen. Cela simzame ngezandla abathandi. Cela simzame ngezandla ezikhulu bazalwane. Ngegama likaYesu. Cela nawe uqhwabele izandla. Handa nothi ngamavila ngabazalwane. Kanye sathela ukuhlala phansi. Omhlaba lokuqhwabela uceba ngesimanga nyawo. Ngoba ninethemba lemali. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ndicela niziqhwabele izandla nonke bazalwane ngegama likaYesu. Yes, Lord. Siyabonga manje. Hallelujah. Hallelujah. Siyamthanda sonke ngosu Yesu ne. Amen. Kwaye sonke ngenye imini sifuna uyongena ezulwini. Okanye ukhona othi akafuni izulu yena ufuna isoko. Hallelujah. Ngicela abazalwane bami ndike nithethe nje kakhulu. Anithethi nani, ngizothetha nomoya abanibambileyo. Amen. Hallelujah. Kwakuqala iCovid ngo-2020. Wathi uThixo ndingaze ndishumayele ebantwini. Mandishumayele kule nto ibamba abantu so that bayeke. Hallelujah. Now noba ndi-adresse i-issue yamagqirha, ndi-adressa ngoyiki into so that ayekunilimaza, ayekunilahlekisa. And njengoba kushunyayelwa uYesu, ngicela wena othi isono sisemnandi wazi lento. Njengoba sishumayela, uyazi uba singabantu bokugqibela abashumayelayo. And njengoba singabokugqibela abekho abezayo emveni kwethu. Hallelujah. And nabantwana izapha Uyabona lo mntwana omngaka? Siyambona sonke ne? Ngabantwana bokugqibela abazalwayo ngoku. Hlala phansi. Now, ushenxisa ukukholwa kuYesu. Ungoba wazi ba yintoni ezokwenzeka kwakumka abantu bashumayelayo emhlabeni. Uyabona uma ngelaxesha uYesu azoza azohlwitha ibandla lisuse emhlabeni, wena usamnandelwe sisono,
esusenzayo after ibandla lemkila uzuphinda usonwabele tu. Ngicela ukuthetha nje nani bazalwane. Ngicela ukuthetha nani, ndivale neBhayibhile futhi. Amen. Usathana namagqirha azi-professionals, not lawa lapha ezilalini. Amen. Athakatha nyani, ayayazi iBhayibhile. Hallelujah. Now, kweli xesha lokugqibela, uYehova uThixo ukhuphe intonga yokugqibela. Abangeke bakwazi ukumelana naye. Abanye bamandela ukuphuma emzimbeni. Bazalwane, kurong ukuphuma emzimbeni, ubona umzimba wakho uphuma kuwo. UThixo sisono lonto. Xa ibandla lihambile emhlabeni, let me tell you, wenothi kumnandi ukwenza isono sesex. By that time you won't enjoy. Awuziyonwabela lonto. Intoni ezobe isenzeka? Uzothi ubhizi yiyo apha. Abancilayo kule ndawo ubhizi yiyo. Omnye besitya ukutya apha. So sivuthela ixilongo lokugqibela. Asithi izana indawo yenu isekhona. Incwadi uYesu sawabhala amagama. Senzela ukulumkisa wena so that xa likhwile ibandla lifike na ukhona uphila ngcwele uphilela uThixo. Hallelujah. Now if uphile esonweni suyonwabela lonto. And salvation ayina age too. Yaba nomntwana omnganga lo bendimise apho uzomaphendule phambi koThixo. Noba ungakanani subala iminyaka. Sibala iminyaka. Loqhwila ibandla likaKristu Yesu. Elaqhwilwa njengoba nikhala ngendlala ngoku. Ngelaxesha ukudla uzobunikwa imesha uzobukalithelwa bathenga kangakanani. Ngelaxesha awuzuthenga ngemali, imali izophelelwa njengiphelelwe ngoku. Umuntu uzobethenga ngegazi lakhe ngoba noGod ithathu ningafuni. Kwakusathana wabenikezwe igunya nguThixo. Ehamba phezu komhlaba. Njengoba kuncipha izikete ezibetha phezulu. Hleze kuhandreze by that time. Lithi iBhayibhile apha phansi komhlaba kunamadimoni alinde la kusuka ibandla. Anenhloko njengamahashe. Abalekayo and kuthiwa makangagqukumisinga makayebantwini qha for 5 months. Ubaqala ngoJanuary kuyaphela ngoMay yonke imihla uzowahlukumezeni wonke umuntu akhangakholwe kuYesu. Ngoba uThixo wabeziphindezela uye wonke umuntu ayophakama ephakamela insindiso. Walibala ukuhamba Amagqirha. Andithi bafana bami yekani sex before umtshato. Andenzeli mna favor and andenzeli mna ningomba ndithetha amnandi. Andishumayeli ngoba ndithanda okwami. Kodwa kunento endibambileyo. Ethi mandithethe ebantwini. Sele ndithi nam ndifuna ukubathethela baze bafe kamnandi bayibone isalvation ngathi yinto emnandi. Mamani ngicela bazalwane bami bafethu bodadewethu. If you hate me okanye ngicaphukele pha kuyabhala and mamela ndikuthemba bandithanda. Angisacenge ukuthandwa mina. Ndangenwa yile nto. And anguyimva ngiyaphambili.
Cela lena mfundisi wami ngicela ungifundele u1 Samuel chapter 28. Ninikizwi nibone ubungozi bokuhambela amagqirha. Ninikizwi nibone ubungozi bokukhonza izithixo. Ninikizwi nibone ubungozi bokwenza isex ungathandanga. Nkosi yami. Incwadi kaSamueli wokuqala Chapter 28. isahlunga 28. Yes. Isihloko uSawule nenkazana enesoloku eEndore. Verse number 1. Kwathi ngaloo mihla amaFilisti ayihlanganisa yonke imikhosi yayo ukuze aphume umkhosi ayekulwa namaSrayeli. Khoya phakathi 6 dadam. Verse number 6. Yes. Wabuza uSawule kuYehova. uYehova akamphendula nangamaphupha nangeUrim nangabaprofeti. 7. Wathi uSawule kubakhonzi bakhe ndifunelele inkazana enesoloku ndiye kuyo. Akekho nonqoko. Sive lo verse 7 kuthi kuna nqoko. Quickly. Verse 7. Yes. Ngekhaya lonto ke uSawule wathi kumaphakathi akhe, "Ngifuneleni umfazi ovumisa ngonomathotholo." Ovumisa ngonomathotholo izamama siyathandaza. Ukuze sithathe intonga siye kuye. Ukuzasuka ekuye. Ewe mama. Ukholwa kuthiwa use-Edore. Yes. Utsho amaphakathi. Verse 8. uSawule wazenza mntu wumbi wanxiba zambatho zimbi. Ngoba xa niye emagqirheni bazalwane bam imost yenu niye ebusuku pha. Andifuna ukubona. Saluyenza loo nto. Xa uqina emfeneni hamba nayo ngasemini sukuhamba ngayo ebusuku. Ngoba uzoncedakala. Xa uphume phandle ngale nto uyithembileyo. Ukuyathakatha ka uthakathe emini ubona ngabantu uyathakatha. Unxiba impahla ezingezizo zakhe sozathi angaziyo. Zimela abazalwane. Ewe mamisa. Uthe ngorhatya wakhatshwa ngamaphakathi amabini. Yes. Baya kuloo mfazi Yinto uvumisayo. yakudala ukuhambela amagqirha ebusuku. Ayiqali ngani. Kodwa nina sithi guqukani. Yikani ukuya emagqirheni azomnceda. Nova iBhayibhile lithini? Ewe mama. Uthe akuba efikile kuloo mfazi uSawule wabhekisa kuye wenjenje. Khawubhekise kwabangasekhoyo. Undibizele lo. Niyayiva. Khawubhekise emangcwabeni. I-cost yokuya egqirheni uyovusa abantu bakokwena abafileyo. Sizova ithini iBhayibhile ngabo kwangoku. Ewe mama. Khawubhekise kwabangasekhoyo undibizele lo mntu ndiza kukuxelela igama lakhe. Yes. Verse 9. Suka lo mfazi wathi kuSawule, "Ngathi uyayazi nje into eyenziwe ngukumkani uSawule. Andithi nguye owaphelisa abavumisa ngonomathotholo Yes. kwakunye nosiyazi kwaSirayeli. Kutheni ufuna ukundibambisa nje ndibulawe?" Verse 10. Wafunga uSawule wathi, "Ndiyafunga ekho nje undikhoyo, akuyi kubekwa tyala wena ngenxa yaloo nto." Yes. Verse 11. Ndikuvusele bani ke utsho lo mfazi? Ndivusele uSamuel, kuphendula uSawule. uSamuel selefile apha. Lo mntu egqirheni ufuna ukuvusela. Niyayibona into eyenziwa ngamagqirha emangcwabeni wenu. Emangcwabeni wokhokho. Xa efuna ukunibetha adla imali yenu amagqirha. Niyayiva iBhayibhile lithini ngawo benzani? Now sukuchitha ixesha lakho uhambela amagqirha kaloncedo. Lunye uncedo. Ithi incwadi kaMateyu chapter 10 verse 8. Ivangeli siyifumene mahala. Yeah. Nathi masiyishumayele mahala. Kunjalo. Ivangeli yiyo yodwa into kwihlabathi lonke apho ngamele ukhupha imali yakho xa ngabe uyamkela. Amen. Ngoba noba uthi uyawasathana kumele ubulala abantu ngengozi zemoto. Abantu uthi mabagwazwe bafe ukuze kudliwe amagazi namadimoni.
Kodwa ivangeli kaYesu Kristu waseNazaretha imahala. Amen. Xa ishunayelwa noba iyasibulala emzimbeni, kodwa yona imahala. Asifuni imali yabantu, kodwa sidunge ngqo emphefumlweni. Ngoba yona nto ekumele niyazi noba ukufa oku nithi ebantwini rest in peace engakholwa, loo nto iyalila even now. Ecala nje second chance. Maqhubeka neBhayibhile. Kuthe akuvela uSamuel wakhala ngamandla lo mfazi. Yeah. Wathi kuSawule, Wathi uvuse umuntu orongo. kutheni undikhohlisa nje inguwe nje ukumkani uSawule? Yes. Musa akuphaphazela wathi uSawule, "Ndiqalele ubona ntoni?" "Ngibona isiqu selemimoya siphuma emhlabeni." Niyayiva bazalwane, niyayiva. Andibethi masiko wenu bawenza amasiko yena iBhayibhile. Sanuyenza le nto nithandaza emasikweni. Uthixo namasiko zikhabene zona. Azidibani tu. You must choose one way. Ndikani nabafundisi benu uba ndiyitsho mna. Kurongo ukuthatha iBhayibhile uyayifaka emqombothini. Isiko neBhayibhile azidibani. Amen. Thathenye enuyiyekeke. Yeza mama. "Ngibona isiqu selemimoya siphuma emhlabeni," kutsho lo mfazi uvumisayo. Yes. "Injani inkangeleko yaso?" uSawule lo ubuzayo. "Ngibona kusiza ipheko lambethe umnweba," kutsho umfazi. Yes. uSawule waqonda ukuba yayinguSamuel. Yes. Wathi waqubuda ngobuso emhlabeni ekhahlela. Wenze nje ukubhekisa kukumkani uSawule uSamuel. Yeke baba. Kungani na? Yes. Bazalwane. Hambela amagqirha at your own risk. Ukobukhulu ubungozi ongabaziyo wena. Ngoba kwalandwa nexhego elasweleka ngo-1900. And igqirha lenza sure ukuyabuza kumntu ekuthiwa mdala kwifemeli. Mamelani futhi. Uyazi amasiko nawalahla kudala. Noma niyawenza ngoku, isiko okanye inkolo ayihlaziyo. Bheka, njengoba insindiso ingasifuni sona, nesiko ababelenza before kufika umuntu omhlophe babengalihlaziyi and linamandla by that time. Ngoku niyadliswa emasikweni ayiselilo. Ngoku niyabekelana emasikweni. Omnyaye right xa ibuya ngomgqibelo emalanga ubuye eduma imilenze ngoba ufumana ibekelo emasikweni eniwathembileyo. Hallelujah. Amoshakala amasiko ngoba ahlaziywa ngotywala bomlungu bebhotile. And uphindulwe neBhayibhile uthi yabelungu uzofika iBhayibhile ilumkisa umuntu waseSouth Africa ocinezele nguSathane. Ngokumlahlekisa ngento kuthiwa zasenziwa ndulo ziluncedo kodwa ngoku aseloncedo. uYehova uThixo amaxesha ongazi wayeka ngesibomi yiyo loo nto nasenhlambela emimemeza uba guqukani. Yavama uMaye chapter 9. Shumayeli chapter 9, verse number 4 there. Verse number 4. Yes. Kwayita kobubomi. Then verse number 4. Yes. Ngokuba kosuku ba ehlonyelwa kwabasadla ubomi. Yes. Kusekho ithemba. Kophilayo kophilayo njengalo mntwana kusekho ithemba. And iBhayibhile
kuyehova uthixo kukhona ikamva kukhona ithemba. Yeah. Now kophilayo njengalo mntwana kusekho ithemba. Ewe tata. Ngokuba inja esaphilileyo ilunge ngaphezulu kwengonyama efileyo. Niyayiva iBhayibhile? Inja ephilileyo ilunge ngaphezulu kwenja kwengonyama efileyo. Ibe ingonyama isesona silwanyana kuthiwa sinkumkani phezu kwezinye. Yiza tata. Number 5. Yes. Ngokuba abadla ubomi bayazi ukuba bayakufa. Wonke umuntu odla ubomi uyazi uba uzofa. Ewe. Ke bona abafileyo abazi lutho. Niyabeva? Niyakubo. Niyocela indlela Bantu bakuthi niyakubo niyocela ukukhanyiselwa But ithini iBhayibhile khoyiphile tata? Ke bona abafileyo abazi lutho. Abafileyo abazi kwanto. Kodwa intona yenziwayo njengoba besitsho Samuel chapter 28 ukuba kuyiwa engcwabeni ngumuntu ngoba efuna uhlupheke cha. Ewe Abasabi namvuso. ababi namvuso kobubo. Ngokuba Balityelwe. abasakhunjulwa nganto. Akho kwanto abakhunjulwa ngayo. Nentiyo yabo nekhwele labo Nenzondo nekhwele. abasenasabelo naphakathi ezintweni zonke ezenzekayo phansi kwelanga. Icela igqibile iBhayibhile. Ndiqhubeke. Bomama niqhubeke. Angani niqhubeke. Bafowethu niqhubeke. Nise right? Bosisi niso right? Xa umuntu efile wangcwatywa phezu komhlaba akho kwanto anegalelo lokuyenza. Nokuba umthanda kangakanani angavele ephupheni lakho xa ulele. Kodwa umeqala into azoyikhuphela imali epokothweni yazi uba nguSathana uye wafika wahlokoloza umhlaba wengcwaba ukuze adle nesento nayo. Ibe ithi iBhayibhile abakwazi ukuthetha. Funda verse 6 yani. Verse number 6. Yes. Seluphelile kade uthando lwabo. Kuphele uthando kubo. Nentiyo yabo. Uthi bayakuthanda xa bekuvelele. Ithi iBhayibhile kuphele nothando kubo. Ewe. Nekhwele labo. Yes. Abasanasabelo naphakathi ezintweni zonke ezenzekayo phansi kwelanga. Come to verse 10. Verse number 10. Yes. Yonke into esifumana isandla sakho ukuba siyenze. Yeah. Yenze ngamandla akho. Yes. Ngokuba akukho kwenza nakucinga. Akukho kwenza nakucinga nakwazi. Ewe. Nakulumka kwelabafileyo. Akho nakulumko kwelabafileyo. Apho uyakhona wena. Apho philayo saya khona. Yeah. Engcwabeni. Bazalwane. Ingcwaba indawo nje yokugcina amathambo. Ngoba ngelinye ilanga okanye kwangonshumayelayo uYehova uThixo unomkhululu Yesu azoqhwila ibandla. Yeah, Now kayinoliqhwila ube wena usabambelele ukuhambele namagqirha ube usabambelele ekukhonzeni abafileyo ethi iBhayibhile abanawo umvuzo. Woshiyeka apha emhlabeni. First Corinthians chapter 6 verse 9. Nandifundela iBhayibhile le. Ingathi ndibethe into zenu. Nceda nina qha. Kanye samnandela ukuthakatha. Usemnandi banihlaselwa amagqirha. Nisamnandela. Banifeyile ezikolweni ningafundi.
Sisamnande banisela imali yokugqibela ningenakudla sihle. Amagqirha. Dadisa. Kwabasekolile kokuqala isahluko sesithandathu. Yes. Sizokwenda kumangalelana kwamaKristu. Verse number 9. Yes. Anazi na ukuba abangemalungisa abayi kubudla ilifa ubukukhani bukaThixo. Ukulungisa. Mamela. Nokungakhula kokwenu bahlonipha abazali. Nokungakhula kokwenu unika wonke umuntu othi ulambile ukudla. But ukulungisa uzi ngomuntu. Uza ngoYesu kuphela ukulungisa. Ngoba ithi iBhayibhile kwincwadi yeNdumiso 51, thina abantu sikhawulelwe, sazalelwe esonweni. Now, nalomntwana umngaka unesono lomntwana. That is why kunyanzelekile uba xa ifika ku7 years amkela uYesu. Yiyo loo nto kubalulekile uba xa ungumzali, xa uhamba icawa, xa ukholwa kuYesu, kumele naye ungamvaleli ngaphandle xa uthandaza. Ngoba abantwana abaninzi bathathwa benosuku olunye ngamagqirha, into engayaziyo. After 5 years awuqali. And i-carelessness yabazali ukubona umntwana mhlawumbe ethatha i-drugs umbize ngale nto. Ningazazi drugs uba zizothabalalisa indlu emnyama. Siyathatha. Musani ukulahlekiswa. Musani ukulahlekiswa. Abenza umbulo. Wonke umuntu obanjwe ngumbulo, obanjwe inkanuko, abezimela ngokuthanda. Izulu lomuntu xa enofa kwesosono angeke alibone. Ukusahamba ikawa apho kuthiwa unganayo intombi nobinye xa ungumfana, unganayo umfana nobunye xa uyintombi. Wakufa kuloo nto isihogo sikulindile. Nabakhonzi bezithixo. Xa nikhonza izinyanya abantu bakuthi niyazikhupha ezulwini. Xa ukhonza isithixo mhlawumbi uthanda imali ngaphezu koThixo, ezulwini uyazikhupha. Nabakrexezi. Wonke umntwana wamakhwapheni, wonke umuntu akreqezayo, wonke umuntu ahamba evula izipho noba kophi umfazi ngaphandle kowakhe, loo mntu izulu uyazikhupha kulo. Kusho kwabakhona isikakhulu. Amelani bazalwane, amelani. Bomama ningakreqezi. Xa ukreqeza uyazi uba kwenzekani. Njengoba xa uthanda ziguqa amadoda, umntu ongumama unemilomo emibili. Oqala umlomo ngulo ndithetha ngawo mna njengoba ngumfana. Owesibini ukunyaniseka kwakho kulaa ndawo. Once unganyaniseki kuyo uhambe ukreqeza, umthandazo wakho udliwa ngamagqirha namadimoni emkhathini. So umuntu xa ekhuthaza uba ukreqezo ebandleni likaThixo maluphele, suba kusenzelwa wena uba xa uthandaza kwenzele le nto kuthiwa imbali apho kuthiwa abafazi bake bahlangana bathandaza amadoda esegoli yama imigodi.
yekaluqeqesho Hallelujah. ngoba Amagqirha enoyisa nje ngoba ingxaki nisayincwasa. Hey, Nkosi yami. Noma indoda enemali mhlambe yakho inayo nyamezela laa mntu ngokuya wakho uThixo wakunika ngejongo. Uthi umpostile uPawulos ezintweni zonke mna ndizifundisa ukwanele yanela. Amen. Kwanceda ntoni ukuhambulana nawo wonke amadoda ukuhambulana nabo bonke abafazi kodwa ekugqibeleni ulahlekelwe bubomi bakho? Okanye yintona yakuyikhupha uThixo uyibeke ezinto yokubhatala phambi kobuso bakhe uthi lena yiyo ke engakwazi ukundiphilela ubomi obungaphakathi. Ngoba sekunje nje kunganethi namvula seninqatshelwa ngamanzi kufuneka niwathenge kuba kuhanjwa kuvulwa Hey. kwindawo ezirongo. Maluphele uqeqesho, maluphele uqeqesho. Awuthandaza umama ofaithful kuThixo. Bekani komama kosisi mantombi xa usindisiwe nawe mama xa usindisiwe uyazi uba xa uviswe ubuhlungu ngumntu ulila uyehova uThixo ujonge inyembezi asogqiba jonge lwakwenze walila. But once wayintombi ehamba ivula amathanga isindisiwe ungumama uhambulala noba yeyiphi indoda usindisiwe asoze uthandaze uThixo uve. Uzomthandazela umyeni uba makaguquke entshoneni aguquke eziyobisini angaguquki tu ngoba ingxaki usavuka. Amen. Hallelujah. Aluphele uqeqesho emhlabeni kaThixo. Kudala akabukela ityala lamawele intombi pha zihamba ziveza amabele zinantloni endabafana bazinwasana. Ngoku nikhathwa yi-LO bantu abakha Hey. uba yenzani isex Technology. uba uyenzi kuthiwa yenza idlwabe ayincedi loo nto. Ayiphele loo nto, ayiphele loo nto. Kosisi abakholwayo kuKristu Yesu nawe wena osengaphandle wena oyenza le nto ungasathandi Hey. apho ulahlwa ngabafana abaninzi omnye ufike ephethe isandla ezimhlophe zibe ngemva simnyama wakuphoxa endleleni ekubene bekuthembisa izulu nomhlaba. Ukuphoxwa kwakho lithi iBhayibhile kuncwadi kaMathewu chapter 19 verse 12 kukhona amathenwa athenwa ngabantu. Ukuphoxwa kwakho ngulamfana ukuphoxwa kwakho yiloo ntombi ibikukuthenwa kwakho yiyo loo nto sithi yiza kuYesu Hey. Hallelujah. ungayi kwenye into. Njengoba abafana nibanika ichansi kanti anika uYesu ichansi ngoku. Amen. Hey, Nkosi yami. Brother wabhuti njengoba amantombi niwanikeza ichansi ithi mphoxile uphinde ufune ichansi again kanti anika uYesu ichansi in your hearts. Bane eBhayibhileni ntatha Nezifele. bawo niyayiva bazalwane, niyayiva bantu abakha, niyayiva izifebe
zingaphandle kobukumkani bukaThixo. Hallelujah. Madodelala na. Xa uhamba ulala, xa usaziwa njengoplayboy, limnandi igama lesilungu, ewe limnandi, but kunento ekuphosayo ngoba wonke umntu asisebe ungaphandle kobukumkani bukaThixo. Namadoda alalanayo. Namasela. Dadalana wakhona lapha ezilalini amadoda alala naye. Apho ngikhoyo uthe phe emvumeni lapho imimoya yethu ayihlangani ngoba ndidibana nendoda elala nenye indoda. Nentombi elala nenye intombi. Lisikizi elo kuYehova uThixo. Umvuzo wabo useziwagweni. Yiyo loo nto simemeza inyaniso ukuze uguquke kuso sosono. Yiza tata. Verse number 10. Namanqila. Niyayiva iBhayibhile? Amanqila angaphandle kobukumkani. Yiza tata. Nabatshabhisi nabaphanga. Awuthuka. Sokuthi usindise uthuke. Kwindawo engikuyo abananhloni bathuka bekhona because ingababhaptizelwana. Banikelwe kwimemedi, banikelwe komamlambo phansi kolwandle. Awubizelwa kwinsindiso. Awukhathwa. Enayo yonkleva singabaxhaka. Kodwa sibadala but kukhona amakhona bazalwa ngoku. Xa sinomama ngathi yiyo endala. Ngoba uYesu kwenza mhle. Yabona ukugcina imbewu bazalwane bam bafana bethu. Ukugcina nje imbewu uvala izipho qha. Ungamane uyikhupha nangemasturbation indlwabe. Loo nto kwenza mhle qha. Urhaleleke emantombini. But ungathatheki ngamantombi. Niyayiva bosisi? Valani imbewu yenu. Valani umhlaba ungangeni imbewu yabafana. Yiza tata. Abayikubudla ilifa ubukumkani bukaThixo. Yes. Number 11. Naye injalo ke inqini yenu. Kuloko nahlanjulwayo. Kuloko nangcwaliswayo. Yes. Kuloko nagwetyelwayo egameni lenkosi uYesu nangumoya kaThixo wethu. Asigwetyelwa ukuba uthi ngomso uzoyeka ukusela utywala. Angeke ukwazi. Xa uyizama ngamandla akho into ekwehlulayo ukuyiyeka asoze ukwazi ukuthi uyongena engcwabeni. Mamelani bantu abatsha ndinixelele. Kumqafika uThixo wathi xa ethetha ukwenza umbulo kwakwenza ufe before time. Not ukufa ndiye engcwabeni kodwa ukufa ndingabi nakamva tu kwaphela. Niyeke onifunde khaba nipasi. Ningenzi into enicela yona. Verse 15 that. Verse number 15. Yes. Anazi na ukuba imizimba yenu ngamalungu kaKristu. Yes. Ndiyakuthi na ke ndiwathabathe amalungu kaKristu lowo ndiwenze amalungu enyukazi. Mama uyifunda kwesakho isikhosi. Chapter 9 verse 15. Chapter 6 verse 15. Chapter 6 verse 15. verse 15. Yes. Anazi na ukuba imizimba yenu
ngamalungu omzimba kaKristu. Yes. Ngaba ndinokuthi ke ndiwathathe amalungu kaKristu ndiwenze amalungu esifebe. Mamelani bazalwane, yayiphi iBhayibheli bethi xa usindisiwe ungumntu omtha awuhambi utofa. And xa uyintombi awuhambi utofisa. Ngoba ngokwenza loo nto uYesu ufumana umzimba. Xa ukhome isandla wamkela uYesu ufumana umzimba wakho ahlale kuwo. Now xa uqala uyolala nomfana okanye uyolala nentombi ukrexezela uYesu, ulalisa uYesu naloo nto olala naye. Verse 16. Yes. Ngaba anazi na ukuba ozimanya nesifebe umzimba munye naso. Yeah. Kaloku izibhalo zithi abo babini kwaba mzimba mnye. Ke ozimanya nenkosi umoya munye nayo. Yeah. Verse 18. Kucazelele ukukhaleka ezinye izono umuntu anokuzenza. Ithi iBhayibheli kubalekeni ukujola ngoba zonke izono umuntu azenzayo zingaphandle komzimba. Kodwa wenza isono sombulo, isono sokulala, isono sokukrexeza, ungoliso wakho umzimba. Njengoba izono bendithi xa ulala nomntu wanyamanye ngqina iBhayibheli zamama. Ezinye izono umuntu anokuzenza aziwungcolisi umzimba. Yes. Kodwa yena umkheleki wona umzimba wakhe. Yes. Anazi na ukuba imizimba yenu yindlu kamoya oyingcwele ahlala kuyo evela kuThixo. Kaloku aningobenu ningaba kaThixo. Xa usindisiwe awuphileli wena. Naxa uthathile ithi iBhayibheli Hebrews 13 verse 4. Ibhedi mayingabi into yokwenza umbulo ngoba abathanda umbulo bazogwetha. Kumele xa ungumama othathileyo umane uba nexesha apho uyozivalela noThixo. Ungaloku uthi xa kubanda uthi hayi ngasugonwe. Ngoba umbulo bazalwane bam ngulunithakathisayo. Nithwetyulwa lula ngenxa yombulo. Ngoba yintoni enzeke embulweni? Ngicela intombi nomfana iza quickly, abantwana abancinci kakhulu bangazinto. Yiza mfana omncinci, yiza boy, wena yiza baleka. Akazinto, yiza nawe sisi. Akazinto naye. Bhekana kumnguku. Ndinithithi ubungozi besex. Lelo ithi yenzeni ngoku mna ndizothi no. Zofaka u-X. Uqhubeka uyenze. Sobonana 2023 if uzofika na. Ngoba amagqirha akhululwe ngoku. Akekho kwi-level yomuntu ongakholwayo. uThixo uwavulele ukuze umuntu oseSouth Africa abuyele kuThixo. Now uninzi lwabantu abatsha and nabakholwayo abasanyenyisayo, I'm telling you, u-2023 wofika ungcwatyiwe. Andikoyikisi yinto enzekayo. Nibuza nombuzo uba yintoni kwadutyulwa abantu ezithaveni koMonti KwaZulu Natal eGauteng. Okay. Sorry, the promise you like on. Now, ngutata lo. Ngumama lo. Bathati. Now,
into eyenzekayo umama akanayo imbewu. Wonke umuntu oyifemale akanayo imbewu. Imbewu utata. Now, dangi utata imbewu. Umama yintoni? Ngumhlaba. Apho utata atshala khona imbewu yakhe kumama. Ukuze imbewu uYehova uThixo ayihlakule ngokwakhe kuphuma umntwana. Yonke imihla emhlabeni kukhona abantu abalalayo. Ezulwini kuyabhalwa uba kwangenzeka abantu emhlabeni. Umithe weliyomkhupha. Ukumkhupha kwakho umntwana omnye pha kubhaliwe uba ungumbulali. Andithi iBhayibhile uze ungabulali. Sisono segazi ekungelula ubusathana kuyeka usaphila. Wakubanga ngaso uthi uyongena engcwabeni. Ukhupha imbewu tata uyityala kumama. uThixo kwa-life science biology ubona izygote. And izygote xa uyibheka ngumuntu. Now njengoba ingumuntu ube nesibindi sokukhathwa ngumfana kubetha bekho uba ngutata kuba nawe ubona uba kokwenu hlezi uyekisa isikolo ukhupha umntwana kanti uyabulala. Nokurhulumente ngathi abortion ivunyelwe kodwa uThixo ungumbulali. And useneso sono wafunda usokola wafunda ugqile until uvumela noSatan ukuzoba sislave sombulo ukuze uSatan akunike imali. Kodwa ubona Themba ubuthemba uThixo vuma isono esi sokhupha umntwana. And bafana mamelani wonke umfana athe wamithisa akhondla umntwana phambi koThixo unentyala. Hallelujah. And usazophendula one day. Njengoba umithisa umuntu amithisa abagqiba benesibindi sokuphila. Bantu abazii-females nixoke nithi nimithiswe ngumuntu olimbone nemali kodwa niyamazi wena tata okwenyani. Ngelinye ilanga uzophendula kuThixo. Bekani abantu abatsha thetha nangoku. Ungumfana ukhupha imbewu uyifaka ngapha. Imbewu le now imbewu yakho xa iwela kwiplastic eyenziwe ngabelungu ukubulala umuntu omnyama esithi uyaprevent uba ningamithi before time. Let me tell you, xa imbewu ikhupha kumele ingene emhlabeni. Now xa ingena kwiplastic eyikhondom iyathathwa nguSatan ayoyibamba kugcine. That is why sinabantu abatsha abaninzi abakakwezi ziyobisi bengasifuni. Phinde uphakamele uThixo kayithi yisa ucango lisalivulile. Akho sono singaxolelwayo. Umuntu elala kukhona ulindelo ezulwini. Then if lo mfana uyazinceda ngokwenza indlwabe imbewu yakho iwele emhlabeni. And mamelani masithathe le ntente ezigadi Now xa ulima uhlwayeka
kukhona imbewu ezohlala emthini kufika intaka ziyikhona. Now naxa uwisa imbewu yakho kwenye into ingawe emhlabeni omuntu ongumama, imbewu yakho ithathwa yimimoya iyoyifaka phansi kwamanzi olwandle phaya. Masithathe le tawulo ezibhodile phaa kunezipemseli zenu bantu abatha abaninzi abaxakwa ngumjolo apho. Kugqilwa imbewu yenu so that nokuthi uyafuna umyeka umuntu umyeke uthi uyawuyeka umjolo kodwa ungakwazi. Kodwa kufuneka ufike indoda uYesu, kufika umuntu uKristu Yesu afika ibambe insizwa ivala izipho ibhluku ihlala endaweni yayo kungathiwa xa ubona nanku utabani bani. Beka wena wenza indlwabi ndikuncede nawe wena ufikelwa ngawo amathongo ebusuku uphuphulala nomuntu zokuthandazela zakubeka isandla ube delivered ngoba laa nto lidimoni leyo. Now xa ubona uphuphulala nomuntu xa uvuka ekuseni uzimoshela sube wenziwani amadimoni ubusuku bonke from 12 kude kuyobetha u4 ekuseni ayasebenza. Engayisebenza afuna wonke umzimba ongenayo uYesu athathe wona asebenzise wona. Now uphuphe wena ulala uzibona ulala kamnandi ekulaleni kwakho kamnandi xa kuphuma imbewu iyathathwa iyogcina phansi kolwandle. Imbewu yakho mfowethu, imbewu yakho dadewethu, igazi likaYesu Kristu lisonoyibuyisa ngoba ubani baye kuKristu uba sisidalwa esitsha. Akukhathali noba zingaphi izifo zikhuphileyo, akukhathali noba ulele nabafana bangaphi, kodwa xa ukungumuntu uKristu ukwenza isidalwa esitsha. Bekani ithi iBhayibhile babelala babanyamanye. uSathane wabona eSouth Africa, sondela mfethu sikoyini, wabona eSouth Africa umuntu omnyama uyasoyika isono sokwenza ucansi before umthatho ngoba sikhule kunjalo asizibalekela lona. Now wabona uba oluhlanga lwase-Afrika liyayoyika lento, waintroducer inaliti sister maninixelele into eningaziyo niyatofa anazi noba inobungozi noba iluncedo. Ndithi mna ayililo tu uncedo X. Uyatofa ufumane ishape engayo yakho ufumane ishape yesitofu, but maninixelele incasa iyaphela. That is why uzolalwa ngumfana kufuneka ukhangelelwe umfana ongathi noko uphethe AK-47. Ngoba isitofu bazalwana, isitofu into esiyenzayo siya-enlarge okanye siyavula siluzise ishape yakho ye-original. Kodwa nobuso utofe kangakanani, ikhona indoda engumncedi ogama layo linguKristu Yesu. Ikhona le ndoda. Icondoms wrong. Andizuthetha ukaRamaphosa nangibolela ne uthi yena Prevedani which there's nabantu 1940 bakasichazele banqine nje 2 minutes apho bebezosixelela uba bona lento yenu yokuthi nifikela this stage nonsense, that is rubbish. Akho stage apho khatha belungu ayikho into ekuthiwa stage puberty stage nonsense ka-LO enikhathayo. Yeki sono unanothika.
Siyathandaza abantwana bamsikele. Siyathandaza. Kala ndithilele khomathi ethile chapter 7 verse 9. Manje yesithilelo isahluko sesixhenxe ivesi yesithoba. Yes. Sihloko ndaba umbono wabasindisiweyo ezulwini. Bhekani bazalwane bami. Njengoba nilumkisa kwezinto. Uthixo ishumayela kwenye indawo. Ifika abantwini abangabantwana kwi-salvation. Athi uThixo bheka shumayela kwabantu bandiyabuya ndinguYesu. Now, njengoba ndithi yekani isono guqukani. Nansi into ezokwenzeka. Noma kunini kule minyaka esiyiphilayo. Wasuze ezindabeni kuthi abantu abaliwaka okanye abantu abayibhiliyoni kwihlabathi lonke banyamelele. Yeah. Wathi ngaloo mini hlazuna abantwana abakholwayo wena uzidla amabhongo ngendawo yakho. Uthi abanqonqozela babe bengekho tu. Okunabazali abakholwayo wena usaphakamela uThixo wabo. Wasufika ngenye imini uthi uyakhishwa into yobenzela ikofu kawufika abasekho. Kawuvula iTV uthi eTVini billions of people in the world abasekho emhlabeni. Ngoba njengoba shumayela sigoda abantu emanyaleni, sigoda abantu emasikweni, sigoda abantu kwamagqirha, sithi mawaguquke namagqirha, sithi mabelani bantakwethu noma niyathakatha siyalithanda ekhaya ezulwini kodwa into esingayithandiyo bubugqirha. Ubugqirha simthanda kodwa buyathakatha. Hayi ngizakunda ukunike haki cha ngibonisa uthando lapha ekhaya. Wathi ubugqirha bona uYehova uThixo akabufuni nokubona. Therefore nathi thina shumayelayo asinandaba noma ngaphakathi esizalwa nabo esizalana nabo kwathi uba uthi wenza ubugqirha asibufuni tu. Amen. Noba uyathaya mntakwethu siyakuthanda kathi iquba lona asilifuni. Apha lo mbhalo ubona umbono wabasindisiweyo. Izana eBhayibhile ntathu. Verse number 9. Yes. Emva kwako ndabona naso isihlwele esikhulu ebekungekho namnye unako ukusibala siphuma kuzo zonke iinhlanga nezizwe amaXhosa nelwimi amaXhosa namabhongo ngamasiko. Nansi iBhayibhile ithi kwizizwe kwinhlanga kwilwimi eziphuma worldwide apho sobe simile phambi koKristu Yesu. And okukuma phambi kwakho uKristu kwakundithi luqhwilo kulapho kuzonyamalala not ukufa kodwa baxhwilwe. Ngoba ithi iBhayibhile kwaba uthi uYesu kwaba kukhona abangazukubona ukufa ike ndifike. Athi umpostoli uPawulos asiyikulala kufa sonke kodwa siyokwenziwa ukumila kumbi ngexilongo lokugqibela elizovuthelwa nami nina. Yiyo loo nto nizothi sushenxisa suba nenkani sukuhlala wenwabela isono. Ngoba ibandla likaKristu Yesu elisashumayelayo ngoku lishumayela kokugqibela lizoxhwilwa. Uthi Amos 8 verse 11 kuyaba khona indlala not eyokudla. Bantu balambe swi mhlamba apha enhlambeni nobe nikhangela uNtata uHlengani bayithatha ngani ifika lenkonkoza akho kwamntu ovulayo nithi abekho kanti bemkile. Noma ningafumana ichansi yokugqekeza nifike nithathe kwanto engaphakathi ngoba bemkile.
uYesu uyabuya. uYesu Kristu uzolichwila ibandla. Engayilichwila njengoba ndisitsho ndithi awuzuyonwabela into yenzayo ngoku. Isemnandi ngoba khona ityuwa, ngoba ibandla likaYesu liyityuwa. Ityiwa ngexesha iifriji zingekho ibisetyenziswa ukuthintela ukubona kwenyama. So nebandla liyityiwa apho amanyala noba niyawa enjoya ngoku, kodwa nakumntu ibandla angeke niwonwabele. Simi phambi kwentrone naphambi kwemvana, bethiwe wabo ngeengubo ezinde ezimhlophe, benamasundu ezandleni zabo. Ubuyakholwa, cela wenze lento ebusuku. Uba kunebala kwingubo yakho, ngoba namabala abazuqhileka. Wonke umuntu ohlebayo bazalwana akazuqhileka tu. Wonke umuntu oqeqezayo bazalwana akazuqhileka tu. Ingubo yakho injani na? Ewe tata. Verse number 10. Yes. Letandulwa ngezwi elikhulu besithi, usindiso kuye uThixo wethu. Yes. Lowo uhleli phezu kwetrone. Yeah. Nakuyo imvana. Yeah. Number 11. Zaye zonke izithunywa zezulu zimi zenze isangqa etroneni, nakuwo amadoda amakhulu. Yeah. Nakuzo izinto eziphilileyo zone. Yeah. Zawa phambi kwetrone ngobuso bazo. Number 12. Zakho ukuthi akuye uThixo zisithi amen. Ukubongwa. Sihlabelela ingoma eyodwa. Sithi ameni. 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 Hallelujah. Ameni. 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 Uthopanayo kwabaseFilipi 3 verse 20. Ngobiko kwethu lisemazulwini, emhlabeni singabatyeleli. Asiphelelanga apha, eliphaya akhona. Yolonke iBhayibhile isithi kumele ingubo zethu zibe mhlophe, kumele inhliziyo zethu zibe mhlophe, ngoba phaya abanamabala bangene. Behlangene nabasekhaya, izithunywa zezulu, sihlabelela ingoma eyodwa sithi ungcwele, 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 asisajikelezi zabathu njengobanxibele futhi yabisele ekhaya apha ekhayeni.
Njengoba iBhayibheli sithi lo mzimba usazodilizwa. Uthi umpostoli uPawulos siyazi uma udilizwa sinesakhiwo esingumzimba emazulwini. Kulangazelelayo umane sithi ungcwele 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 njengomfundisi esithi uba kuzilika apho sitholungisayo makalungise onyukunyuku makahlale njalo ngoba lo xesha uThixo walihlebela wathi ngo-2020 sele likhulule. Sele likhulule lolika kodwa ngokuba beningakashunayazwa sisenincenga uba Guqukani esonani zenu uyani elonqabeni nise kuYesu. Baba sezidolophini isika ngingacengi ngoba namcenga ixesha 2020 December wathi uThixo kuba liphelile lolika ndikhulule incwadi ezithilelo uba nishumayele abalwanani baphuma umlilo kuni ubahle bafe. Sisanicenge kwakhwila ibandla ebandleni iyo loo nto nabo nguma-assemblies sindiswa uphila ngcwele ungaphakamela ibandla nabo ngum-Faith Nation sindiswa usindiseke nabo ngumzayoni amajikeleza phaa kwathi unoYesu enhliziyweni. Ndimfundisa uHlengani cela Thixo nimbulele kakhulu owaxhalisa intaba indoda ngombono we-restoration of the kingdom of God. Nani nangikhonza khona thandazi ngabo ngoba uSathane babheke ngamehlo abovu bantu abanikhupha esonweni canandaba ndizanywa kaninzi nguye Amagqirha selalini amathwana ndingekasindiswa sindisiwe ngoku ndithetha nasibindi. Ndiyawathalenje even tonight I can go there bangayi komnyumba ezapha kumxa ukholwa unamoya bugwala logwala apho ndikhoyo kunamaphara apamba abantu enkunzi but uThixo andivuse ngo-1 ekuseni athi jikeleza zonke izitalato uhamba ngenyawo ushumayele. Ababamba inkunzi baye bafale abanye bathi hayi sicela ukwamkela lo Yesu ngoba sinikwanga moya bugwala uba soyikiswe. Yabona uzuloyi kwigqirha thatha iBhayibheli udla inyama yamasiko usela utywala bamasiko usindisiwe uzoloyika nyani igqirha. Yenza umbulo okanye lala before umtshato umuntu omtsha usindisiwe uzoyika amagqirha. Thina safumana lento njembike kwathathatheni nihambe nayo nodla ngayo umhlaba. Awayini unoYesu ngoba uYesu kayafika ukunika isipho sikamoya oyingcwele azokukhontrola uba kuphilwa kanjani kule nto. Endingasawuphila
awoyike ndithi igqirha elizalwe phambi kwakho mhlawumbi likushiye nge-40 years awuloyiki wabuphethe igama engaphezu kwamagqirha igama likayesu lona Lord. First Thessalonians chapter 4 verse 13. Funa nive uba kwenzekani ke ngoku kwabafe bekulo Yesu. kwabaseThesalonike bokuqala isahluko sesesine. Yes. Inhloko imeko yabafileyo. Yes. Verse number 13. Yeah. Ekaloku andithandi ukuba ningazi. Andithandi uba ningazi bantakwethu. Noba ungakholwa andithandi uba uhambele izinyanya. Ungazi uba kutheni uzihambele. Yintoni ezokwenzeka ezinyanyeni? Njengoba iBhayibhile lisitsho kwintshumayelo uba asisakwazi ukuthetha, asisakwazi ukuthanda, asisakwazi ukuzonda, asisakwazi ukwenza nanye into, asinamvuzo phezu komhlaba. Ivani ke abafele kuyo uYesu bakwenzekani? Mayela nabalele ukufa. Yes. Ukuze ningabi buhlungu njengabanye. Ningabi buhlungu. Mamelani bazalwane bami, yabona xa sewusindisiwe. Naba kufe ispouse sakho, mayibe inyama ekhalayo Ungathi sakufa ispouse okanye into othathe naye, ufuna owesibini ozozohlala endlini. Ayenziwa loo nto. Yamkhumbula uAna, Yeah, professor. ekuthiwa washiywa indoda. Ethathe 7 years pha. Wahlala iminyaka emininzi ekhonza uThixo. Xa ushiywa indoda sukuvula amathanga, ukuvula amathanga. Irongo loo nto usindisiwe. Zigcinele uYesu qoba. Yizame eBhayibhile tata. Number 14. Yes. Kuba xa sikholwa ukuba uYesu wafa wabuye wavuka. Xa sikholwa uYesu wafa efela izono zethu wabuya wavuka evuka nathi. Thina sikholwa kuye. Yes. Kwangokunjalo naye uThixo woza nabo abalele ukufa ngaye uYesu kunye naye. Nothixo wonke umntanelo ukufa ekuYesu Kristu. Xa uYesu amafini ingelo senkulu ivuthela inqilongo ilikhalisa uba bonke abakuye on that day benziwe kumila kuphi bahlangane naye emafini. Abafileyo basovuka. Yiza tata. Verse number 15. Yes. Kuba oku siyakusho kuni ngelizwi lenkosi ukuthi Yeah. thina abakudlayo ubomi Yeah. bayakuba besekho ekufikeni kwenkosi asisayi kubaphangela abalele ukufa. Asizubaphangela. Asizuhamba phambi kwabo. Ewe tata. Number 16. Yes. Ngoba inkosi ngokwayo iyakuhla emazulwini inendanduluko. Yeah. Inelizwi lesiphatha sithunywa inexilongo likaThixo. Yeah. Baze abafele kuKristu bavuke kuqala. Abafele kuYesu. uKristu Yesu. Ngabamamkeleyo emhlabeni. Abafele kuye on that day bazovuka kuqala. Endelo suku maniliqalele. Isagoli uya wavuthiko ndiyoshumayela khona. Andibonisa umbono athi hamba uxelela abantu ubibandla ndizoliqhwila. Angisenaxesha kuthi uThixo hlale manyaneni ke wena. Sibona uzowa enjoya na after siyambile. Hallelujah. Yabona njengoba amagqirha senzela ngoba wesa kuhamba kulomhlaba. Ngoba amandla wabo siwabamba ngomthandazo. Bathi xa befly ebusuku nathi singene kwamoya. That's right. Sithi siyawubopha umoya wamagqirha angonwabi. Ngoba xa kumzalwana endaweni akumelanga amagqirha onwabela ukuthakatha. Kumele anqwenele ukurizayina kuSathane. Ngoba nawo alahlekisiwe. Ngoba uSathane uyazazi uba iziphelo zakhe siseqhibini lomlilo.
fika recruit. Yizana eBhayibheli ntathu. Number 17. Yeah. Sandule thina abakudlayo bo basaseleyo sicilele emafini kwakunye nabo siye kuyikhawulela inkosi esibhakabhakeni. Thina aba kayinakhala ngoku ilivuthela ingelosi icilongo elokhula kwebandla abangcwele on that time bangaphuma kule ntende apha phezulu kungekho nekroba eliyakulibona ngoba imizimba yethu ayizuba safuna nyama ayizuba safuna kudla kwaphela inkanuko nje kwaphela sifumana imizimba kamoya esezulwini. Imizimba inamabhongo, ine-pride, inempakamo, kodwa kwimizimba esemazulwini baneBhayibheli. Size ngokunjalo sihlale sihleli sindawonye nenkosi. uYesu osezulwini ngoku nathi kasigqilwa siya straight ezulwini. Ithi iBhayibheli Daniel 9 verse 27 uthetha pha ngeveki ezisiqheka okanye ngeentsuku ezisiqheka. Now uthi uYesu xa ithetha noEzekiel chapter 4 verse 6 uthi usuku yakulenza unyaka. Ithi laa nto kakuthetha ngeveki enye. Ithi iBhayibheli kwasuka umntu after ibandla lixhwiliwe onguSathane enjengoba kuthakathwa kanje. Thina abantu beBhayibheli thina bazizibhalo siyazi loo nto ubuyasixelela uba isiphelo sifikile. Incwadi kaJohn 1 John chapter 2 verse 18 bantwana lilixesha lokugqibela eli nivile ukuba umkhasi Kristu uyeza kodwa ngoku sele kukho abakhasi Kristu abaninzi kakuxathelwane ezitaxes. Thina siyazi thina sifunda iBhayibheli uba ngumkhasi Kristu esebenza ngomoya wamagqirha. Yes, that. Verse number 18. Yes. Ngoko bethuzelelani ngalamazwi. Yeah. Bazalwane bam, uxilo lusondele. Uxilo lusondele. Mhlawumbe umnyabuzwa yintoni uxilo? Kukususwa one kwabathandazi, kukususwa two kwabashumayeli, kukususwa kwaye wonke umuntu ongumzalwana osemhlabeni ngolo suku. Bakusuka ukuba kuzokwehla kwaphela ngesekonde eyi-1 kuvuka ububi obuzange babonwa phezu komhlaba. Noma bubi akho nomnye ozokwazi ukunyamezela. Ngokuba ungumzalwana ethela xhwili ibandla washiyeka emhlabeni. Ithi iBhayibheli ezulwini ongena ngelakho igazi. Kodwa ngoku sangena ngegazi likaKristu Yesu. Sangena ngegazi likaYesu. Revelation 21 verse 8 understand us. Yes. Incwadi yesichilelo isahluko amashumi amabili umqolongo wesibhozo. Yes. Ewona amagwala one amagwala xa ungakholwa ukuba usoyika abantu bakokwenu ligwala elo. Yes. Nabangakholwayo wonke umuntu ongakholwayo kuYesu ukuhamba icawa bazalwana is good but akuyo benefit xa sele uKristu engekho enhliziyweni yakho. Yizathatha nabangamasikizi
wonke umuntu njengoba ngisithi uba lisikiza ukulala nomuntu wesemdende bangaphandle ewe ntata nabenzi bombulo xa usenza sex outside marriage you are in a risk yes nabakhafuli xa usebenzisa amayeza ukwenkulu ingxaki yes nabakhonzi bezithixo xa unqula izithixo ukwenkulu ingxaki yes nawo onke amaxuku xa ulimenemene siyathandaza ewe ntata isabelo sawo siya kuba sejikeni elivutha umlilo nesalfure bonke abo bantu isabelo sabo saba sedikeni lomlilo Ngenyawo. kwesibili singenyawo siyathandaza siyathandaza londa ukuwavala amehlo wakho elo lusekani kwakho ungamoyi ungamnabi lusekaleni kwakho xesha lesiphelo apho Yesu angabuya nanini apho kuphile kubani akhangele inhliziyo yakhe phakame singenyawo vala amehlo wakho wherever you are ujonge inhliziyo yakho uba yinjani na indaba apha ekuphileni kwakho awuphili ngetyala naphezu komhlaba ukuthini ukuphila ngetyala kukuhamba emhlabeni kaThixo kodwa ungekho phansi kolawulo lukaThixo and ukulawulwa nguThixo kudingeka ubani uba avume ngowakho umlomo ukuba uYesu makabe yinkosi yakhe londa ukuyo ngicela nje uzenzele ifavor ungamnako umuntu uthoba isandla sakho ukuthi Thixo ndenzele inceba ngoba xa ngikhwile ibandla ndifuna ukuba ngomnye wabo abazoqhwila bemhlabeni kuzoba kubi ngiqhwile Thixo nawe ngiqhwileke and uma ungazani noYesu wherever you are zenzele inceba ixesha lisekhona ubhalisa igama lakho uKristu Yesu lona kuyo ungasuka njubaleke uze ngaphambili lesikhulu isantya siyathandaza awenzele imshumayeli ifavor awenzele ibandla ifavor kodwa wenzela wena ukuze wakusuka emhlabeni uyodibana noThixo njengoba iBhayibhile sithi uba siyabonana kunye naye sihlale kunye naye apha khona wathoba isandla sakho ubaleke uze ngaphambili siyathandaza hlase kuthi kanti menemene tekele ufasile ubomi bakho kubekwa esikalini uYehova uThixo selazokususa emhlabeni andithethi kwabangakholwa kuphela bazalwane nakuba uyahleba nakuba usanqwasa you can come uThixo azokuhlamba amabala kwingubo yakho ubungumzalwana ngawukhangela ingubo yakho bayijobhekanga na bale kuze ngaphambili siyathandaza shiya lamakhukhu amakhukhu yelizwe shiya lamakhukhu amakhukhu yelizwe Diolala Gidetwa Ina diolala Gidetwa Balonge bakwenyika elinye bekwenyika ngoba unkangcwabela ulala yedwa
awuzuya ne-girlfriend yakho noma ungakhohlwa ngayo, awuzuya ne-boyfriend yakho noma ungakhohlwa ngayo, kodwa engcwabeni wonala wedwa. Phambi koThixo waziphendulela wedwa. Ngilinde wena mfowethu, ngilinde wena my sister, wherever you are, ungabi nanhloni, ungabi nanhloni. Siyakuthini nokusila, sakubasile ilizele, usindiso lungakanani. Siyathandaza, siyathandaza, siyathandaza. Sezuphume mfowethu, nawe thathu wethu ukhilwa imoto. Asuthi kwathetha nawe, ubomi bakho wokuchithela eswagweni. Yedwa ethuneni la yolala That song is famous in Zanzibar. Yes, Lord. Naite sababazalwane. Naite sababazalwane. Hlezi uqaka ngomjolo mfowethu. Hlezi uqaka ngomjolo dadewethu. Ndiphethe ispice. Sokwenza uphelwe i-appetite yokuthanda isex. Ndicela nje ubaleke uze apha. Noba uzoba ngumtsotsi womzalwane. Kodwa ndoyisusa la ndibufuna ukulala ungathathi. Hallelujah. Ndiphethe intambiso yokuyekisa umjolo kubantu abatsha. Do yourself a favor. Do yourself a favor. Do yourself a favor. Ela nane ngaphambile. Uzolibiza igama lakho Ito ngeni ngone ngabisoyika. Uzobiza igama lakho. Uthi Yesu namhlanje ngiyavuma. Ngiba ngumyeni wami. Bazalwane, ibandla nditho singotata singobhuti. Singabathakazi kuye uYesu. That's why singawuvula uzipho. Sinendoda bazalwane. That's why asoze asipliti thina. Kanti bize igama lapha ezilalini angiloyiki nazi. Ibiza ngabandi.